Anyang laki din! Oy, Bernardo, nagapam. Napangkuin la ko dagiti ginatang ko abuti ken landok. Anya ngay day taimot mo. Pangaldawan may kadagiti agi inak manang. Bagas amay sa kilaw ken may sa apiraso a bangos. Umanay day ta, akanan nyo. Umanay manang. Agtrabaho ak intong bigat. Gumatangak tumanan ah. Una yan pa nagbiag day ta. Sangkasapul, sangkasangyo pa yan. Anyamat na ito ginatang mo. May sa kilo na ang abagas. Agananos ka kadi bakit? Umanay nga ro dahito ginatang mo asidaan kat lima dagiti anak mo. Uray da kay latiag sida ah. Di ko lati sida kon. Iso akaduam ti digo ken nateng. Ay no, Bernardo. May maum-uma akon iti kastoy ang panagbiag. Ay na, aganto lata swerte adumteng. Tapnaan mo, uy ang dagiti kaaruba ti panagbiag tayo. Bimak ng daaminan. Da tayo lang ang tagrigrigat. Uwan nga rod. Di manang kulasa di nasabat ko. Katawa anak. Apay nakakatawa ka diti lang kaya bakit? Ay, gapo siguro ay iti kinangisit mo. Sapay kulot day tabuok mo. Kaskala negro. Nagsakit mo ti bagbaga mo. Napudawak mo't idibaruak ah. Ah, Ni misita kata kanayo nakarumrumwar ngagbisbisikleta nga gatgatang iti botay. Landok, lata, kanoan niya pa'y dita. Di ka katagyaman, panagagatak ng asawam. Marsha, nasabat ko'y di na minsan nga aldaw nila kay mo. Nagaanos man nga agatang itibote kan landok. wan manang. Iso lang amin ti kabailan na at trabahon. Sa bagay, no saan ang nakalpas iti panagadal, narigat at talaga ang makastrak iti trabaho. Imbag si ka manang. Tamang opisina nila kayo mo. Ay na, nabayagan na regular iti kapitolyo. Ay, imbag manang. Iso ang nakagatang kami iti lugan mi. Kan, naipatarimaan mi pa yan ti balay mi. Daytoy labalay min, ti kabasitan dito lugar tayo. Kat, kasanungay ang mapadakkalyo, no agat-gatang laang mat iti bote kan landok nila kay mo. Manulaang mat nga iti sapul na iti kasta at trabaho na. Ay sus, manang, ninsamot lakay mo dahit agdadrive iti lugar nyo. Ay, yung parang datan samot tayo. Ay, naglokol? Dandanin natan madungpar. Ay, pasensya kan ha? Kasaritak man nila kay ko. Unta! Apay, agan ano ka? Dandanin na kami na dalisan. Dakain mo ang around. Nabartak ka manan. Kanayon kamutlatan nga agawid ang nabartak. Kanayon aya. Ay maturo ka. Ay, kasano ka nagtrabaho akasta ka? Ay na, unay kat anirbyos ko na yan. Apay apang pampagam day kabarukong mo. Kasano, dandani na kami nadungpar ni Manong Dulpo. Apay ngay? Ay, Jack man mo. Dire-diretso matlatan dyan lugan na iti pag-istoryaan. May kanimanang kula sa akaslaawan preno dyan lugan. Amang ano na bartak? Siguro Kanayon mo tama bartak. Malabsak ang makininom iti waiting shed no kasta mo malang. Awisin nak pa ya. Ang mga puta responsable ang asawa. Jack kayat. Ay, nasaya at mat ano kasta lakay. Uray uyawendak dagiti ka aruba nga gat-gata nga alang iti buti kan landok. Nangisit kan kulot ti buok na. Awan mo't bisyo pa kahit. Ay, uwin nga rod lakay. Uray awagan da kon iti negro. Tanaano sa kan responsable ang apadre di pamilya. At iti balon mo, Dolpo. Ikarga mo na di tabag ko. Masapa ka nga agawid into no malam ha? Gano, overtime kami ngay. Overtime? Adula amin nga overtime yung ibagbagam. Ne, anya na yung nakakarga iti bag mo. Danom. Anya adanom? Kat no inangot ko agat arak mat. Danom day ta. Agin inom ka iti opisina yo? Ay, ikatan na kan ti boss mo no kasta ka laang, Dolpo.
April? Manang Marcia. Apa yan? Naan-ano day tarupam? Kan, dagdagi tamatam. Makakita ka pa Matay ako. Ay, sige. Umunag ka. Saan ang mabalin ang matay ka dito, rungar? Ay, agtugaw ka. Tagasak day tablak. Ay, kun bukol di tarupam. Manang ko. Sige. Agtugaw ka. Ay, ibagam, no anya tinapasama ka. Nilakay ko. Anya? Nilakay mo ang nakagwap-gwapo. Nagtayag akas la artista. Dinanog na ka? Kasta ka di? Nagsinungbat kami nga minta. Tanya? At da babae na manang. Sala may sa ti babae na. Mano ti babae na? Ado, limansa. Nagadon? Day takot nga minta nakiasawa ka itinagwapo. Ay, sakit mat gayam iti ulo. Manang. Hey! Nakaduak ita. Ay, ne. April, si ka dita. Awan manong. Apay na ano ka? Sino ti awan konsensya na anang danog-danog itirupan? Ay, nilakay na. Ala, ingka agluton. Taagasak na iti sugat iti rupa ni April. Ay, buwan bakit? Ay, mas matkit diti si Dain ta ita. Tado ti naglakwak iti buti kan lang daw. Sige. Imbag ka pa'y manang. Tamay baon mo nga gluto nila kayo mo. Aglabapay aglinis dito balay. Ay na, nakaan-anos ni manong mo. Nilakay ko. Awan lang aro din trabaho na. Sadot pa'y. Agbabae pa'y. Nagmalas kan anak ki asawa. Ading ko. Apay manaw, Tumagas ka ba dito, itagsyat tayo. mapanak pa agila ko iti butbutay. Umay kang hindi. Pati no nagagat ka launay. Inton maminsan ton manaw. O sige, mapanak ko. Bakit? Agreklamo ka pa'y kaday? Naimas to inyawid ko si Dain. Apay ko mga agreklamo aknay. Sus! Ano doon siya? Kaslada na idong. Bakit? Naidong parsamo idilugan ni Manong Dolpo iti dakla kayo. Ay, sus. Nakaw. Nabartag sa manin ang nagmaneho. Indak man kitain. Mangan tayo pa Bayam tamangan. Indak kitain ni Manong Dolpo. Kita ang kinapasamak, Dulpo? Nakita ka man na itong para dialogan din na kayo. Di nakpabasulan. Apay kumaasaan? Kat nabartag ka, nag-drive. Basol din na kayo. Apaya sana naglisi. Ay na, kasano nga yan? Marakrak-rak mo tantoy bisikleta nga da sidecar nga. Ay, uwan nga ron. Kasanon nga no karga ang itinagado abote kan landok. Ang mga numabati ti sidecar na. Ada plano kahit Anya ti planong? mga lata iti tricycle. Tapno sa anak umit ang mabanog ng agpidpidal. Ay wan may mayat manenday taan na panunot mo. Uray hulugan. Tano sa anak nga agatang iti buti landok. Agpasada. Di adamanin mainayon na kwarta tayaw. Ay, wan lakay. Ay mayat day taan na panunot mo. Dagdag kita, ako nada. Sa dino ti papana, manong pul daw. Sige kayam tayo naka-tricycle. Agawin na ka. Ni, nabartag ka manin. Umay kang tay tulod kay Jibalayaw. Baro ti tricycle mo. Hulugan lang manong. Ang progresyon, tripiyag mo Saan mo't manong? Umay ka kitin. Aglugan ka. Nakitakmat nga intulod mo ni Manong Dolpo di tabalay da. Nagirig-irig mo ngamin ang magmag na iti kalsada. Nabartak manan Ay, kasano nga yan no mapanagtrabaho. Kanayon mat anabartak. Problema nga ron ni Manang Kulasa. Sapay regularan ijay kapitulyo. Sayang mat jay trabaho na. Nagtrabaho pa nga ni Manong Dulpaw.
kalatan agin inom ti aramidam si kaalaklakayan. Ah, Sinayang mo dagiti gundaway adimteng iti biyag mo. di ka man sumanaw. Kasano nga itan? Kat inikat na kamutan iti trabaho, gapu iti kinaartek mo. Naawanan da, itinanos nga empleyado. Ay, intong par mo pa, jay lugan. Maturo ka na. Sayang, Dolpo. Ado ti sinayang mo. Ita, kaasin ti panagbiag mo. Da kayon samad di akin kukwa iti kabarbaro a junk shop dita junction. Ay, wen manang. Kasano? Maduti suki nila kay ko. So, na panunot minti mangipatakder iti bukod mi a junk shop. Ay, nagbiitan a nagprogreso ti biag mo, Marsha. Agbis-bisikleta lang nilakay mo. Kan agat-gatang lang iti bote kan lando. Ngam ita, adan bukod yu a junk shop. Nagagat ngamin nila kay ko, manang. Kat dayta magtipagbilibak kan kwa na. Naimbag ka pa'y, Marsha. Nagswerte ka iti asawam. Ay na, no tinaasawam kat nagagat, asaan amang marta, kan saan nga agsugal, kaskalan na nga bak, iti loto. Ay, pudno launay dayta. Anya lakit din amalas kung tamamartak tinaasawa. Swerte ko man, taada trabaho na. Ang gapo iti besyo na, kaasi itan ti biag mi. April! Naan ano man ang day tarupam? Pinagbalinak manan na pansingbag nila kay ko. Anya? Unay matanda dyan nga asawam? Manang, asino nga itakin ko pa dito nagpintas alugan ang nakaparada dito sangwanan ti balayo. Lugan mi ginatang ni manong mo. Adan lugan nyo? Wen, naanos ngamin ni manong mo. Nagmayatan ti biyag mo, manang. Sika, aging gaita, ipalpalubos mulat ta adangdangran na ka ti asawang? Di ka lamaas yan, di tabagin. Nabiit mo ti pa nagprogreso ti biyag na Bernardo kan Marcia. Katsi ka, anya ka ita, awanan trabaho, kan awanan kwarta. Ay, awan pa igatang iti arak. Ay, nasayaan mat, no kasta. Nagrigat ang tikas to biyag. Talaga narigat. No inanadam ko majay trabaho. No inanadam ko majay trabaho, idi. Yada kumapailang aging gaita. Nalpasan, awan nga ron trabaho kon. Agistambay kalatan nga agnanayon. Agritiro kanto nga istambay. Ako rin ka man. Ninsama Bernardo di rumor di balayda. Wan, iso. Ay, inak man ka sarita. Bernardo, Ni, apay manaw? kasarita ka kuma. Apay aya? Amo mata na nabayag nga wan trabaho. Wen nga ron. Nabayagan nga wan trabaho manaw. Kasano nga yung ti pamilya? Ay, ala, enak man nga trabaho iti jang shop mo. Anya? Kayat mo? Una, sana nga agpilpili iti trabaho ading ka. Sa bagay, agbirbiro ka kitag trabaho di junk shop. Ay, alawin na kun. Ikarig, sana kung agpartagpay. Sige, nasayad no kasta. Ala, mabalin nyo timang rugi inton bigat, manaw. April, nagadumot tan akarton dagitawid mo? Pinanawan min di asawak, manang. Ay, nasayaat mo't no kasta. Agasam, tadanugan na kalangarudan. Ang babae pa'y. Wan nga rod, iso ang makipagnaod kami pa'y lang kadagiti anak ko dito'y balayo, manang. Sana bale, tadakkel matan to'y balayo. Adun ti silad na. Ay katwan Wan gaya, manang, matulungan nak nga ta ni Manong Bernardo ang makabirok iti trabaho. Ay kat sikan ti pagbalinan mi a sekretary na ija junk shop. Mabalin, manang. Wan. Ay, mayat gayam tikas dyan negosyo. Saan kan na umadayo pa'y? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din.
Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay. Manang, sumurot ka ijay auditorium. Awan lat hilig ko nga agbuya iti beauty contest. Suportaran tayo mat-aji, kandidata tayo. Ay na, si Kalatan, maturugak laangan. Asino ay ati kadwam amapan agbuya? Da Joyce kan Maricel. Ay, kadwam gayam dagiti gagayam mo. Uy, addadansan gitarwan. Sige manang inakon. Agbati ka nga rudan at ito'y balay. Wan, alwadam Amangan no uyawan na kamananday jay a Joyce. Ay na, nagaduti tao. Napunon di auditorium. Awanan pagtugawan tayo. Kadmang kita tayo, Miki, nag-make-up ka met kumaa. Nag-foundation ka. Taapay, aya. Madlaw na kita ng dadakkel akamurom. Hey, sapay nagtubudan dito'y tenged ko. Si Kamat. Di mo mo't uy-uyawan ani, Miki. Ay saan? Di bagbagak lang di pudno. Tauray nung nakakamkamuro ni Miki, napintas lata. Napintas ka nung nagaduti kamurom. Awan san ti pagtubuan na di tarupa. Saan na nagtagtaga rin ni Miki? Nasaktan iti imbagam kankwana. Ay, sorry Simuro to ni Joyce kadagiti pada na abakla. Bayang, nagmaditi ugali na dayjay agayam ta. Hey, wan nga ron. Nagaduti nakangag ijay imbaga na kanya. Kunamatla no asino akapintasan. Nakangis-ngisit matla nga rod abakla. Alam, dito'y talaangin igid nga tugaw. Saan tan nga umasidag kan kwan? Apay nga min asimuro dayjay abakla. Inayabab nga di. Iso, tinangawis kanya. Ay, nakauy-uyaw. Saan ana saya at agayam tikas kankwana? Linibasan ni Joyce manang. Marurod kami. Agasam, inuy-uyaw na day tirupak anagadu kanu ti kamuro na. Imbagak matan na uyaw at talaga day jay a tao. Apay nga minta nakigayam ka kankwana. Kut, kaaruba tayo gaya. Uray man kaaruba tayo. No naalas mo ti ugali na. Iso aliklikam laangan. Ay, Agay ayab man. di mo sungsung-batan. Umay malati padulit mo cellphone mo. Ayawan gayam. Addakin kwa na ti cellphone ko. Sige manang tayo nakalaan. Sige. Ay, muna kay gayam anagawid ka ni Maricel. Nalipatan mo nga da cellphone mo kanya. Ay, wan nga rod. Agyaman na ka. Oh, adtoy. Awan binasbasak dita. Ora amok ti password mo. Amo meten, anapatag kanya ti kunada a privacy. Sige, agawid akon. Amom ka din, no apay nga imuna kami anagawid kini Miki, di rabi Apay, adanas ka na maamwa. Gaputa saan nakaakayat akadwa? Kuna na dayta? Inuya umuntumot nga menjay rupa na. Ay na, prangka ak talaga. Ngam ibagbagak lang ti pudno. Katkas jay mat ngamin ni Miki, saan naakayat ti madildilaw? Ay, kaya't ko lang agbalin nga awen. Tapno agasa na ti kamuro na. Saan na ang maawatan dayta? Sana bale, ag sorry akto. Imbagak met ngamin kan ka, nga agasam day takamurom. Tani, umad-ado. Ay, jak pinanpansin idi. Ang gapo iti pananguy uyaw kanyak day a Joyce. Masikuran ako. Ingka agpaderma. Idi pa lang nga ibagbagak. Mapanak man lang. Nilaangan Maricel ti pakigay ma'am. Imbag day jay, tanasing pot. Ay, wan manang. San ang matagtagari day jay? Nasaya at agayo. Pilyam ngamin ti pakigay ma'am. Saan basta-basta makigayam ka? Gapulang takaruba tayo. Ay, liklikam day jay a Joyce.
Ni Mickey nga'y manang. Ay, ada na panan na. Ay na, di nakinuray. Nag-text sa kaurayan na. Agap apura ngamin. Ay, sige nga Rod. Nilangan Maricel tinakdagasan. Baboys. Nasaysaya at pay. Eh? Saan kamot ngamin anasaya at agayam? Iso apampanawan da ka. Ay na, di mo na ipartakan ati Magna. Tanaka miniskirt ka. Sapay ada islit na di talikudan. Dinak man pakibyangan si kaabakla. Na, kaguran na. Kas makita, kas lamapisang na ta miniskirt mo Mangrugi ka man nga aguyaw ako na bilbilangan ka. Ay na, concern na nga Rod. Inayadam ala. Ay, Ha? Napisang samot ang tislit na ito yung miniskirt ko. kung nakaming ka, di nakpatpat yan. Mababain ako sa pinagado ti tao. Ato iti jacket ko. Paglingad mo, tapno malingdan. Anyat aramidan ta. Inta gumatang iti department store iti usaram nga agawid. Ala, inta nga rodan. Magnakan. Adak lang dito likudam. Imbaglakit tinta nakagatang ta itinalaka apalda. Ay, kung nagtumad ka, asaan ka abay-bayan, girl? Basta siya ti kadwam, awan ti pagdanagan. Kasano nga ay, noawan kwarta kapag bayad ko dito yung restaurant. Ay, danag mo. Siya ti agbayad. Sayang anya. Kadwata kumamot ita ni Mickey. Adang arod na panan na. Patsaman. Kinapudno na saan nakakayat akadwa. Awan matbaso ko kankwana. Jay, akanahin mo nga pa ng dildil-law kan na. Kinagura na, gapu iti dayjay. Sensitive ngamin ni Mickey. Saan na akayat ti madildilaw? Ay na, uray nang iwata, kandiretsa anak nga agsao. Noan niya ti makitak, ibagak. Sa anak a plastik, akas kadagiti daduma dita. Adda napan ko in follow up iji munisipyo. Iso anasapa ak apin manaw iji balay ni. Dinagas na kakano ni bakla, ijay balayo, ngamawan ka. Ang amok at talaga alikliklikam. Gaputan na galas ti ugali na. Amom, iti nagkuyog kami. Siyak amin, tinagbayad itikinan me. Ay, unay madaytan. Hindi agbain sika. Imbaglakit din ata sa anak asin muraw. Nagadupay ati agkakadakas nga imbagbaga na maipapankan ka. Anya ngay dagita. Bay amon. Masaktan ka laang. Ang may salaang ti maibagakkan ka. Saan anasaya at tao dayjay abakla. Adda ka din ni Mickey, manang? Umunag ka Nakaidda. Tama di ka no ti marikrik na. Adan samot sakit na. Ingka kitaan. Tamanon nga aldaw asan arimrimwar. Mickey! Ay, nasaya at man, tayo may ka dito yung balay, Maricel. Agpatingga aklang dito yung daw ti silid mo Tadyak kayat ang maakaran iti sakit mo. Ay na, saan mat siguro ang makaakar to'y sakit ko. Dimlaan mo Naguray ka, tagusarak iti face mask. Apay, anya ti umay mo ibaga. Kwa, umay ka kumaawisan. Agpasyar tayo di sentro. Sa anak ama ka umay. Nilaangan Joyce ti inak awisan. Sige, inakon. Agpaimbag ka ha. Mabuting siguro ang maakaran ni Maricel iti sakit. Iso asaan na ka nga inasitgan. Mabuteng ka nung arod manang. Kat, sa dino ngay ka no ti papanan na. Diyan ni Joyce? Uy, agpasyarda ka no. Ala, agpaimbag ka. Tapno sumurot kan tumat kadakwada. Uy manang, nakapsutak mo. Agpapigsa ka Mangan ka ngamin Ni Joyce, di nakpay binisita. Idinto taam mo na ang masakitak. Imbagak nga rudan kan ka. Saan anasaya at dayjay agayam. Imbag pa ni Maricel, tapinasyar na ka.
Uray saan na ka nga inasitgan, kapot takas na nagbutangkan ka. Ngam at least, pinasyar na ka. Dua talatan amapan makijamin, Joyce. Ni Mickey nga eh. Saan man nga umay? Ag sakit. Nakaidalat na ijay balayda. Diyak to pa inasitgan. Taamangan no maakara na. Anyat sakit na. Makaakar aya. Diyak mo. Ang diyak kaya ti maakaran. Ay, inakbisitaan. Ay saan ah? Maakaran ka. Ay, amangan na da maitulong ko. Makamo ka no maakaran ka. Di kan to mas asidag kanya. Inakat gumatang iti prutas kan tinapay. Itad ko kan kuana. Saan ka makijaming? Ay, saanan? Friend, dito'y mag-hospital, di pa kadanunakan ka. In hospital nak ni manang ko. Ta saan abo mababati gurigor ko. Ay, namapan kami kung mamakijaming ka ni Maricel. Ngamdya ko napan. Tabinisita ka. Agyaman ang Joy. Ay, friend, ada prutas kan tinapay akanan. Tapno pumigsa ka. Ay na, agyaman ak manan. Nagsalita kami ka ni manang mo. Agawid ka nupay. Ket siyak timang bantay kan ka diti ospital. Nagsaya at kamatan agayam. Ala, agpaimbag ka, friend, ah. Taadak dito amang bantay kan ka. Manang, pinatumarkon iti agas ni Mickey. Ay kat, nasaya at mat Ay, pinakan kumeten. Nanganan, ay, pilpilitak ngamin amangan. Ngam, di na kaya't amangan. Ay na, nangan kami adwa, tapno ada kalangin na amangan. Kat ay na, naimas ti pangan na. Ay, nasaya at panag ko na, pagawidan dan inton bigat ni Mickey. Ay, wan manang. Alis to lang agimbag, tamang mangan meten. Ay, agyaman ak no kasta. Agyaman ak ititulong mo, Joyce. Ay, namnamag ani Maricel ti umay tumulong. Ang si kamat ti imay. Mickey, rumor ka itan dito ospital. Wen manang, napigsa akmat ngaminan. Dahito ka no pabaliw-baliw a panawon na ti makagapo no apay ang nagsakit ka. Kasta ka di manang. Sige. Mapan ko lang bayadan ti bill. Kalpasan na, agawid tan. Sapay nagadudagi ti iyawid ta. Umay natasukunan ni Joyce. I-drive na kano jay tricycle ni tatang na. Ay, nagsimputan ni Joyce. Ado a talaga tinaitulong na kadataday jay agayam mo. Ay, wan gayam, nakitak ti impos ni Maricel ijay Facebook. Impos na di panagjamming da kadagiti barkada na. Ita, amumon ti pudno agayam mo. Kan, plastic agayam mo. Wan manang. Napanagna ka mon ani Joyce aprang ka nga agsasaukan na tagari, isumat gayam tinapudno agayam. Wan nga rod manang. Hay, kasjay gayam ni Maricel. Italaan na amok tipod no nga ugali na. Ita, amumon no asino ti rumbang apagtalkam agayam mo. Naimbagan ka gayaman, Mickey. Ay wan, naimbaga na kon. Kaano ka pa nakarwar ija ospital? Idi pa'y na minsan alawas No kasta, awan sakit mon? Saan kan ama kaakar? Sa anak ama kaakar. Si Kamat, imay nakto pa'y binantayan ni Joyce ija ospital. Ha? Binantayan na ka? Kunak man no pasyaran na kalaang. Saan ang mabutang ama akaran? Ay na, tinapod no agayam. At dalata iti panawon tirigat ken namay. Kasta akmata. Ni Joyce akit di saan arumbang apagtalkan agayam. Taamom, ado ti maibagbaganakin ka. Si kansamot ti ado ti maibagbaga na kanya. Ay saan na? Ni Joyce O anya, makaumay kan ijay picnic ti barkada? Sa anak nga umay. Kat, naimbangan ka matan. No addaman sumurutak agayam. Awan sa bali no saan ani Joyce. Anya?
Saan kan asumurot kanya? Saanan? Plastik kamat agayam. Ha? Anya lakit din ta nakagayam iti plastik. Agpa-picture tamat at no ipost tamat makita Maricel. Uwan man, takanayon nga agpas-pasagid ijay Facebook na. Ipakita ta naragsak ta nga agayan. Uwan taawan ti plastik kadatang. Ay na, ijay grupo da. Puron sa plastik amin. Good. Anyangay. Iso ajak kayat jay grupo da. Wala, uray duduan ta, naragsak ta. Uwan at least awan ti plastik kadata. Mabalin talata nga ibaga ti kayat ta nga ibaga. Taday ta ti pudno. Kat kayat ta asumaya at titunggal maysa kadata. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At niyaman kami, itingkay, panang tarabay. Nagpintas ti asawa kanya nanan, kasla artista. Materialis puertes. Di mo una ipasikat ti kinapintas ti asawam dadaw. Ang mga no sabali ti pagawatan dagiti makangag akakaruba. Talaga mata napintas ti asawak nanang. Siya kung ti kagasatan alalaki dito'y barangay tayo. Mala, ingkakid din asikasuan dagiti sangaili. Ado pa'y ti saan anangan iti panagkalay sayo kan ni Rose. Wenanang, kalpasan ama asikasok dagiti bisita, ni Matraus ti asikaswat. Nasgan ang makado kami. Anya, Ay na, naggana sanjaw. Dalpasan ti kalay sata, Rose, bakit? Aglabing-labing tan. mabit lang dadong. Apay, Rose? Ikatam dagiti ladawan datatang kananang mo dito'y selekta. Ha? Apay ngay bakit? Ay, nagalas di tsura da iti ladawan. Kas dalalan niya. Anya? Ay, awan ti labing-labing. Aging gaat di mo maikat dagiti aladawan, dado. Apay nga inluar mo dagiti aladawan mi kanita tangyaw, dadaw. Nanang, sana kayat ni Rose akitaan? Anya, taapi adi na kayat akitaan dagiti ladawan may. Kasla kayo kanu alalya, nanang. Anya, ha? Ti awanan ba'y na babae? Imbaga na ti kasta? O nanang, iso nga impaikat na dagiti ladawan yung kinitatang iti silid me. Man nakibiyang dayjay a babae Ha? Agyaman pa'y kitday. Tainted mi kada kayo tinalawa asilid me kanitatangyaw. Pangikabilak ngay kadagiti aladawan, nanang. Ipan mo iti silid ni kanitatangyaw, anak kaw. Ay, nagalasan ti ugali dayjay nga asawam. Mangantan, Rose, bakit? Nakadasaran dagiti taraon. Diyak kaya ti manganda to. Apay ngay, bakit? Nagngisi ti kaldero ang naglutuan ni nanang mo iti bagas. Anya? Ijay nga mindalikan ti naglutuan ni nanang. Iso na ugingan ti kaldero. Yada yung kanyak tinapoy. Ang mga nada bakterya na. Kasanukan? Anya nga roden ti kanam? Igatangan nak iti ka na kay restaurant. Anya? Uno saan? Ag-order ka iti online. Ngam, addan na luto asidaan tayo. Saanan anas kan nga agorderak pa iti online? Saan na kamangmangan? No di nakiorderan iti ka na iti online, dado. Anya? Napintas nga agpaiso ti asawam, ngam nakarartimot dadaw. Agasam, iorderan pa iti kanan na iti online, ha? Sa nabalin nanang, tinapatag, napintas ti asawa. Ay kat, makaamo ka ang mga sikaso kan ni Rose nga asawa manak kao. Yawat mo amin na kayat na. Makaamiris tao, nanang. Duapay lang alawas na dito'y balay. Agbaliw tumot lang ti ugali ni Rose. No makaamiris No ngay saan? O, di agparikot kan tao. Nakasarsarak kan itibang tagabukan ka. Apa, yakit kita nakraus. Adarugit iti ropa. Nagpangit ka, tatang. Anya, nagpangit ako ram. Wan tatang, nagpuskal ti bibig mo. Na, uyaw winak pa yan, nakatugang hamraus. O, anya ngay day tatang, day tao, Dayti at dayti lapayag ko ti itutudaw. Wan tatang. Rating day taoy.
Lasag ang nagtubo iti abay ti lapayag ko. Kas kalagro-pro pa akaldeng. Da, anya. Anyat kat katawa, Marlon. Ay, nakasarak kayo ni timanugang anaw yawang kal. Wan nga ron, Marlon. Imbaga nakiding agrup-rupo kakalding. Hoy, Nakatumpong itinauyaw ang asawa ni kasinsinda daw. ada ibagakan ka, Marlon. Yati bagamang kal. Ada amam amang gagamon. Apa iti manggagamaw ang kal? Ipagamot ta ni Rose. Anya? Pagkabibawon taman ti bibig na tapno pumangit. Ay. Madidayta na panunot mo, angkal. Takas dayta. Sigurado napintas ken gwapon to dagiti agbalin nga anak ta bakay. Apay ana ibagam dayta, dadong. Gaputa napintas ka, ken naggwapo akmat. Guwapo ka idi saan pa'y nga uso ti tao. Anya? Nailaw anak la ang anak ki asawa ken ka. Anya? Agbababawi akon. Isublin akon kanitatang ko. Apay nga Rose. Saan ta pa'y anatawanan ang nagkalay sa? Ay, basta, isublin akon kanitatang ko. Diyak kayatan diti balayo. Anyat problema. Problema ti asawak tatang. Ba, siya tinang ibaga, nagpintas ti asawam, itag problema ka. Aha. Adan samot bagbag ti asawak. Anya. Agkakanat dagiti mapampanunot na. Isublik ka nun kinitatang na. Ay, ka isublim ada gusto na. Nagbayag ka na mga isublay. Ha? Paisupay apakpakanam, ti asawam. Aha. Apay akas tamot ti bagbagam kan kuana tatang. Basta. No kayat nanti agsublay di lugar yu ako palubo sa maun. Ibagam kan kuha na asaan ang nagsubli dito balay. Imuna akpay anagsikog ngam iti sika, ipag Rose. Saan kayo kadipay anakabukal kini kasinsin adadaw? Diyak kaya tagsikog Wendy. Anya? Apay nga ikat agasawa kayo matan kini kasinsin dadaw? No kaya't natimaadaan iti anak. Iso tagsikog. Saan ka ta siya? Anya? Ang mga nulumaadak akasken ka no agsikugak Wendy. Kas kala imbal abaka iti day talangam. Nagngisit pa iti taltal mo. Ay, si kamot ti lumabas diti parangan ni pagraos. Di nakman kasarsarita bayaw Marlon? Napudot sa ti ulom ibag. Diyak kaya ti makakita iti kasken ka bayaw Marlon. Anya, di nakayat makita kat nagtairak mat ibag. Anya na ta arti sa asawam dita. Kas kala agro-pro pa adugong. Anya? Ay Winday. Apay aditi likodan ti balay mi tinagnaam. Yak kayat makita nak ni Rose ang manugang yung ante. Taapay. Ibaganan tumanan ang nagnisit ti taltal ka. Anya? Naguyaw day dyan na ikamkamang. Adaytan. Ison ti sumungad. Ay, sige ante. Lapsan ka pa'y. Inakon. Ang mga nuuyawin nak tumanan day ta babae. Anya matinday ta abadom nanang. Apay ti badok, Rose. Kas labado tinatay. Hey, nagalas. Violet ti kolor na. Anya, ingkag sukat nanang. Kas kalaglang lang anabalsa mo. Nagalasan day ta nga ibagbagam. Ba't namat? Nagpuskal pa ti pulbos iti rupa yo. Ate yu pa dyan nalamaw nga ulo ti baboy. Anya. Di nakman isuro si kadado. Ano sa ti ugalik no kayat mo anasaya at ta? Wan ang... Di ka nagsaupay. Ipangalngal ko day ta dila makitam. Anya lakit din ni Rose. Nakauy-uyong ka bakit? Kasano? Kat isuro nak na niya ti aramidak. Apay, jak amo aya ti aramidak? Ha? Kunamlan asino kang agsasao? Ay saus, nagadun ti imbagam. Ingka man nagdigos? Apay ngagdigosak. Kat nabangluak pa'y mait. Anya ana bang lo asasawam dita? Ha? Nagalsampay dita kilikilim. Iyo! Ay. Saan mo't na may drawing tilangam kasinsinda daw? Ay, kunak no siya kunti kagasatan anang asawa dito'y lugar tayo. Ngam saan mo't gayam, kasinsin Marlon. Apay kasinsain. Napintas ngagpaiso ni Rose. Ngam nagalas mo't ti rumrumwari tingiwat na. Sana bali at napintas mo't ni Rose kasinsain. Naitamat ti kinungkunak ide kasinsin. Sana bali, tanapintas ni Rose kung kunak. Ngam di mat agbaliw. Mala, di kan aglitay kasinsinda daw.
Adda ditan. Di mo may babaway. Sayang tinagastos ko anang ikalay sa kinkwana kasinsin Marlon. Kayat ko nga ibabawi. Anya? Numaisublik lang ko mati panaway. Jak inararam ni Rose. Nagalasmat gayam ti ugali na. Makasugat itirik na. Apay adinak maten ka sa sarita, Dado? Awan? Anya nga awan? Kagorgora na ka di, ha? Saan? Anya saan? Kat madlaw iti langam nga ada sakit tinakam mo kanya? Awan ko naklangaruden. Adda. Awan. Adda ko nak, Anay ko? Apay ngagkatos ka nga, Rose. Hoy, di nakpakpakitaan iti saan anasaya at Anya ka laki din na ya. Agkabil ka ba yan? Saan amaputengkan ka? Uray pa agtutuon kayo kadananang kantatang mo amakilaban kanya. Saan amaputang? Anya? Uray pa agkakadwa kayong agkakaruba. Saan naglata amabutang kada kayo? Naguyong kamatan, Rose. Iso at nanangam tigaraw mo, Dado. Ay, iman kamit anak kao. Dangran nakalang ni Rose nga asawam. Tatang, Dahita babae nga ipaspasikat mo na pintas. Napintas nga agpaisaw. Hanggang maatiw na pa yan, te agngar-ngar alyawn. tatang, Mag-uuyong dahi dyan nga asawam. Ay, stay na uyong kunak ko ba? agbababawi ang anang asawa kan ko na, tatang. Awanan ti maramidam, anak kao. Anda ditan. Ag-asawa kayaw. Agtalawaksan. Anya? Siga pa yan ti agtalaw kat siga ti bumalay. Ni Rose ati pumanaw, tayo suti na ikamkamang. Kita'y kasapulan ti babae, akas ken kwa na. Wala nga nga ulo ti bangus ti paperwork. Ay, mapisina kun kat. Ha? Sa! Hay! Pumanaw ka dita apusa! Sa! Ti awanan ba in apusa? Tabdi na kaya ti pumanaw? Bambantayan na pilot-loto ka bangus? Paimay na barsa ka ti aklo? Dahito ti aklo? Natamaak ni pusa. At nagtaray iti paglutlutuak. Ay! Anay ko! Naipuyat iti rupak ti agburburo ka mantika! Anay ko! Anay ko! Itaray na ko ni Diyo Hospital, Dado. Saan ako na makakita? Gaputan na iraman ti batak ka nabuyatan iti agburburo ka mantika! Asos, limtagan ti rupam, Rose. Nagalaskan. Anya? Naluto ba't tinday tarupam? Nagbalinan at chicharon day talapayag kinagong mo. Saan? Itaray na ko ni Diyo Hospital. Pangasim, Dado. Masyon ka kanya. Ay, itaray kay hospital. Ikarim ngagbalbaliw kan. Wala kay. Ang balbaliw akon. Basta itaray na ko ni Diyo Hospital. Napgasan tirupan. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag na intay pinaulwan. Nauyaw, ana ikamkama! Dito'y drama tayo, Anyalaki Day! Insurat ni Isagani Bolyeser. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Ay. Mangmangan ka manan, Joel. Di ka di mababsaw. Isulat ararami naman. Mabisihin na nga di mga anak tatang. Ay sinalbag ka. Nagdadakkelan tilingit mo amang mangan. Nag-asang kami ti silay. Gusto magkalingat anak. Nag-imas ti bakan ng tunano at silay. Dayta ati manugang sa lagling et no mangan. Anyalaki ni tata. Mangang kayo mo't ano kaya yung. Nagpada tayo ngagling ay. Si kalaing ti mangan. Saan nag-akaskin ka asarabusang? Anya. Talaga saan kayo nga kinaawatan kinikatuga nga pari Joel? Uwin pare pito. Sa klantan ti makikita na. Siputan namin nagaraw ko. Anya? Imbaga na pa sa lagling at ng mga anak. Dahita ti manugang. Sa lagling at ng mga kung kuna nakiding. Imbaga na pa iti kasta pari Joel? Uy, ay nagalas adengay. Makapasakit iti lapayag. Balsamat ni katuga nga pari Joel. Isublim mo't lakin kuana no anya timbaga na. Anya?
Kasanungay dayta paray. Kastoy matibagam kenkwana. Dayta katugangan sala bumangon numangan. Kunan ba tapno makabalis ka? Ungang paiso niya. Mayat dayta na panuno mo, pare bitaw. Dayta matibagam kenkwana tapno patas kayo, pare Joel. Kwa, kasano, numakapungtot ke danugan na ngay. Yan ang problema, pare Joel. Amangan maglaban kayo lang. Sa dinaw tayan ti asawa, Marisa. Awan dito'y balay, tatang. Apay aya. Ibaon ko kumamapan gumatang iti chinilas ka. Anya? Ibagam tuman kenkwana dayta no sumagbay. Ay, masadutak nga may niya agudong ita. Tatang, ibagak to. Ibagam nga ibaga kenkwana dayta, Risa. Nginat-ngat nga min ti aso niya chinilas ka. Inaramid na mata na pulutan. Anya lakit din ni tatang. Mapulutan ayamo ti tsinelas. Pinulutan nga ron ti asaw. Isuan na dadahilan niya chinilas ka. Nabartag ka mat anagawid. Sapay sapsapulan na kanitatang. Kanya ti baga na ya. Abay, sa pulo na. Ibaon na kaamapan ija ili. Kat igatangam iti chinilas na. Tokak! Anya tukak? Diyak po pa'y makagatang iti chinilas ko. Isuki din ti mapangkoy gatangan. Alam masakan amag na. Ay, tanangam ti agsasao. Ang mga numangag na kanitatang. Kabusor na kantumanan. Naglay nga gibaon. Abay, di nakabayalan timag na mapanggumatang. Hindi mo pigsahan ti agsao. Mapankalatan tapno awan riri, Joel. Tuwintin pagatag mo chinilas mo, tatang. Mudtoy. Gibayad na ngay. Anya bayad na sa asawam, Joel. Kwartak ti ingatang ko'y tinita chinilas. Ilistampay lang. Anya ti ilistak. Ilistampay lang nga utang ka. Anya. Apay, tersi na anas ka nga ilistak. Bayadan nyo kayo din taniawang kwartak. Awan pa'y kwarta kapag bayad ka. Iso nga utangag pa'y laang. Mas pa. Naglay nga, dilaw ti amam no, mga anak. Kita man ti aramid na. Kariring na pailang ka, aldaway. Di mo latan ikaskaso ni tatang. Ay, di man nakatugaw iti lamisahan. Sigurado amang anay. Nagrawo mo nga ro. Day tangiwat mo, Joel. Ang mga numangag na ka. Makapasahar mo dagit ibagbaga na kanya. Ngam iso mo nga ro ti adama di nga ugali na. Joel. Nulabsan ti agsaw. Iso ti sadot. Saan kita siya? Tapno adamat sir-sirbi manay kamkaman. Ilutan, tinasakit asaka. Anya? Ay, hindi kag reklamaw. Basit lang dayta pangibabaw na kin ka. Saan anadagsen na trabaho? Wala nga siya ka mo ti aghilot, tatang. Amom, naglaka. Adto yan, tisakak anasakit. Na, saka ka di dayta, tatang. Wen, sakak dayta. Apayaya. Unak no, napuoran abagasti ka mo, tay. Nagnisit kan kaurorat. Ay. Uyawan ka di tisakak, Joel. Ay, saan? Nakyo, tisa kayo, tatang. Ay naaw-awatem latan ni tatang Joel. Di mo tutupan talakayan. Nagjakla katugangan, dinisnog kaon. Anya? Ibagbaga na ka ngawan, sir-sirbi ka na kamkamang. Agpada kayon iti ugali ka ni tatang no tutupam. Iso abaybay amon. Ang mga no agkabaw pa yan. Ay, diya kung makaano, Risa. Pasit langan, ang pandisnog kung tila kay anak bangsit isa ka na. Anya? Makasinsida ag iti ikan. Igatangan nakman kindi ijay ile. Sikan ti mapantatang. Sikan. Sikan ko nakmay. Ibaon na kindi na katugangan. Nangalaam tilaing mau, salbag ka. Di kay nga rod agunget katugangan. Katugangan kun ko ng matlatan kanyak. Tatang ko ng mata. Wanayin katogs. Anya at katog sa sasawam. Bagtit ka. Ambagil ka. Agkakanad na kiti bagbagam. Sa anak bagtit, tatang. Sikat ibagtit. Ay, sorry. Ay na, nailawan ko mo ngayon baga. Sinalbag ka. Bagtit ko ng kanyak, Joel. Nagsuri ak butin. Nailawan ko la na ibalikas ti bagtit, tatang. Na? Baka walendak ka din. Diya mo yung gagara nga yung baga na dyan.
Saan kayo abag-date? Nakamisuot ka man nga umay gumatang itiikan, Joel. Kasano? Naglaing nga gibaon ni katugangan. Kabailan naman ti agudong. Maawatam latan, talakayan ni katugangam, Joel. Diyak lang makawawat, Lili. Imbag ano, sukatan na ko ba mo ti kwarta paggatang ko itiikan? Saan mo it? Anya? Siyak magkaroon ti paborito na nga ibabawon. Salbag ka na dyan, laklakayanan. Di mo sawanti kastay ti katugangam, Joel. Respetum lata. Katugangan is katugangan. Kunada nga road. Sakit ti ulok na dyan, lakay. Ay kat anong sama? Tana ikamkamang kakit nga road, Joel. Ala, itad mong ti ikan nagatgatang, tagawid akong Lili. Mabait lang nga road. Tamang ikilo ak itiikan akayat mo. Pwede pagatay yung ikan, tatang. Nasaya at launay, baraw. Anyang karti aramidak itiikan, tatang. Ay ket, inka ituno Kartagam, tanay, mabisira ka. Anyang laki din ni tatang. Siyak pwede pagtunuan na. Huwen, tapno damat sir-sirbi man ay kamkamang. Anya, ibagayo manan kanyak dahit ha? Anya nga ron ti kayat mo nga ibagak. Day tamot la brief mouting kamkamang mo kada kami a pamilya. Anya. May kamot dito'y balay, Joel, anak ka. Apay aya. Umayak ag-relax na nang. Kayat ko dito'y balayo ta na ulimat. Saan adito iti pagrelaksam? Ijay kampusan to ti papanam, tanaul ulibal. Anya, papanandak iti kampusan tao? Una, tapris ko ti angin ijay. Makarelax ka na imbag akaduam dagiti natay. May saka mo inanang. Imbis amalag anang ti barukong ko. Anyat pagparpari ko tamaya anak ka. Tiawanan ba'y nakatugangak? Sakit din ti paglutuan na iti kanin na. Ningay ko marisa nga anak na ti paglutun na. Kumana nang. No kabusbusor na anay kamkamang. Aha, kabusbusor kumot anakay kamanga ka. Anya? Kita ti katugangak paray. Nagalas ti itsura na anakaturog iti indayon. Nakanganga matamat maturog. Anya nga tanok, isukak iti aluti tingiwat na anak nga. Anya, matayin ano aramidem dayta, maltutan. Ay, agbalin asairo ti panunot kaw na makikitak ni katugangak paray. Agtubo ti sarak. Baybayam lata, pare Joel. May mayat no nakaturog ni katugangam. Tapno di nariribukan ti biyag mo. Sa bagay may tama ka, pare pitong. Sidak day tatang. Nagkuna, sidak day ta. Kukwak day ta. Saan mo kukwa? Disnugan kan tupay. Kukwak day ta kimaul tinitim amanaw. Kukwak atas siya tinagpartay. Si kang agpaisaw tinagpartay. Ngam, siyak may ti akin kukway ti manaw. Anya? Day ta karay kay ti manok ti kukwam. Ay manjak. Day tulangin lupo ti kukwak. Kukwak pa day ta lupo ti manaw. Day tulangin payak ti kukwak. Kukwak pa day ta. Day tuy barukong ti kukwak. Kukwak pa day ta barukong ti manaw. Day tuy nga ro din duri ti manok ti kukwak. Kukwak pa day ta duri ti manaw. Anya? Kukwa yung mga lamin ng tatang. Anya nga ti kukwak. Day ta sipit ti manok ti kukwam. Anya? Ay, biyagayay. Nagatidugan day ta sinaay mo, Joel? Nagriga ti makisama ka ni tatang mo, Risa. Ano samlatan ni tatang, Joel? Lakayan, di mo tutupan ko nakmanan. Kasano ajak tutupan kat naglaing amakiapa. Ay, ate mo pa hindi aso kan pusang agapa. Di mo latan ikaskaso dagiti ibagbagana, lakay. No saan la basol ti dumisnog iti katugangan, dinisnog kon. Saan man aday ta ti ibagbagam, Joel? Taltalo tayo lang arudan dito balay. Naglablabusin ni tatang mo. Ala, palabsam latan dagiti ibagbagana kan ka. Rabieng, di ka pala maturog, Joel. Ay, anda kumamot, maihandak no kasangay ko, bakit? Ha? Talo lang aldaon ti palabsay, birthday kon. Awang pa'y kwarta mo tapaggatang ko iti handa. Ay kat, saan kan nga agsagana Uri basit la ko masagana. Pansit no iso. Nairanamot nga ron nga awan kwartata. Uwan nga ron bakit? Kanayon analiday ti kasangay ko tawan pa'y maihanda. Nagkana sa tubig ko yan. Aksyon ko naman. Apay ngayon ni Deputy TV tatang, nagmayat ti bubuyak. Sapay madama ti bakbakan. Adaya pagbayad mo iti kuryente.
Day talag buy-buy at aramidam, laglag. Anya, hinawagan dak itilaglag. Wen, apay, at reklamam, ha? Ay, natatang. Ang mga numadisnog kan iti day tangan aramidam. Kagurgura kan alakay. Di kan kasarsarita. O di salang. Di uray di ka makikita. Tumokno sa dilangit, tigurakan ka. Risa, bakay? Nagadumot asaga na ti adda iti lamisaan. Wan lakay, kasangay mo itang aldaw. Saan ka, day? Wain, Risa. Kasangay ko ngagpaisaw. Nangalamay iti inhandam. Ni tatang, iso tinaghanda para ken ka. Anya, ni tatang ti naghanda para kanya. Kunam. Wan lakay. Naawatan ni tatang, jay pensyon na. Anya, ay. Iso nga agyaman ka ni tatang. Ta iso amin tinaggastos ka dagito'y asagana. Day, simbangpet kamit gaya man. Joel, Barok. Uwan, tatang. Ay, agyaman na ka. Nagsingpot ka gayam. I love you, mwah. Dilakag kan Jak lang amin yung pagarok may saganaan, dak. Ay, agyaman na klaw na tatang. Ay na, pakawanan da, kung anyaman dagiti madingay nararamid ka. Di mon panunutin day ta, Joel. Ning kakit din ayaban dagiti kakaaruba. Tapno anda kadwa tayo amang ibaos kadagiti makmakan nga day tilabisaan. Uwan, tatang. Agyaman nakmanayin. Ay na, pat ganda mo gayam amanugang yaw. Nagkamaliak iti tanang ipapaan. Nakasingsingkot kay gayam. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag na intay pinauluan. Dagiti ang katugangan. Dito'y drama tayo. Anyalaki din! Insurat ni Isagani Bolyeser. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay Panang Tarabay.